Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov saib hmov thiab tshua, zoo siab tos txais txhua leej txhua tus los koom kuv Zoov Vwj Tshaj Xov Xwm nyob rau hnub no thiab. Hnub no kuj yog hnub tim 30 lub 6 hlis ntuj xyoo 2025, txwm rau hli kuj yog xiab 5 lub 8 hlis lawm. Los ntsib sawv daws nyob rau lub sij hawm no kuj npaj tau xov xwm me ntsis coj los tshaj tawm rau sawv daws tau paub tau pom. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav qee sij hawm los koom kuv nyob rau lub sij hawm ntawm no thiab. Qhov xov xwm ua ntej ntawm no yog tau hais paub hais tias tau tshwm sim muaj lub tsheb uas yog cov tsheb dos xi mas yom tau ntxeev ua rau tus tsav lub tsheb kuj yog raug mob hnyav. Pawg ua hauj lwm kuj phais mus nij thib pab tsoom neeg txom nyem 1623 tau hais paub hais tias nyob rau hnub tim 28 lub 6 hlis xyoo 2025 no tau tshwm sim lub tsheb dos xi mas uas yog tau ntxeev nyob rau ntawm lub pas dej Aj Nab Hum, moos Nas Xais Thoos hauv tuam ceeb Vias Cas, ua rau tus tsav lub tsheb kuj yog hais tias raug mob thiab. Yog tus txiv neej hnub nyoog 28 xyoos nyob rau ntawm zos Huam Xias, moos Xais Tha Nis hauv tuam ceeb Vias Cas. Yog li ntawd pawg ua hauj lwm kuj phais kuj yog tau muab txiab los yog tias muab tej cuab yeej txiav iav txiav hlaum yom tau los txiav lub tsheb, ces thiaj li thau tau tus tsav lub tsheb ntawd tawm hauv lub taub hau tsheb los yom. Thaum tawm tau los ntawm thiaj li pab muab xa mus rau tom tsev kho mob 150 lub txaj lawm. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus uas yog tsav lub tsheb nyob rau lub caij no yog lub caij ntuj nag lawm, sawv daws yuav tsum tau muaj kev xyuam xim ceev faj, txhawm rau kom thiaj li yuav tsis pub muaj txheej xwm uas yog tsheb ntxeev ua rau yus raug mob. Nyob rau qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no kuj tau hais paub hais tias tau tshwm sim muaj tub sab mus nyiag txiav cov xov hluas taws xob. Nyob rau tam sim no ces kuj yog hais tias raug txhom lawm thiab na yom. Vim tub sab ces koj nyiag ntau thiab ntau ces yeej yuav tsum muaj ib zaug uas lawv pom tau lawv txhom tau, ces thaum no yus kuj yuav poob ntsej poob muag los yog hais tias raug cuab raug khi thiab. Uas yog nws mus nyiag cov xov hluas taws xob ntawd nyob rau ntawm ib sab tshav ncaws pob Nab Xooj uas yog ze rau ntawm qhov chaw nres tsheb qub nyob rau moos Thaj Khej, xeev Kham Muaj hnub tim 29 lub 6 hlis xyoo 2025 no. Uas nws mus nyiag cov xov hluas taws xob ntawd ces ib zaug tsis luaj ib zaug ces lawv kuj yog hais tias txhom tau na yom. Ces yog ntawd vam thiab cia siab tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav tsum muaj kev khwv noj khwv haus los ntawm yus lub dag lub zog xwb, tsis txhob mus nyiag lwm tus li tej khoom coj los ua yus li, tsam ces ho raug cuab raug khi zoo li tej qhov teeb meem no thiab. Nyob rau qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no kuj yog tau hais paub hais tias tau tshwm sim muaj ib lub tsheb uas yog xa cov txiv hmab txiv ntoo na yom tau ntxeev thiab. Nyob rau sij hawm 13 sij 30 feeb hnub tim 29 lub 6 hlis xyoo 2025, kuj yog tau tshwm sim uas yog muaj lub tsheb thauj cov txiv hmab txiv ntoo tau ntxeev nyob rau ntawm zos Npws Nas, moos Nyos Mas Laj, xeev Kham Muaj. Raws li kev hais paub ntawd no ces kuj hais tias tsis muaj cov neeg uas tau raug mob los ntawm txheej xwm no thiab no yom. Tab sis mas tus tsav lub tsheb yeej yuav tsum raug mob me ntsis vim hais tias yus yog tus tsav lub tsheb nyob rau ntawm taub hau tsheb, yog thaum lub tsheb ntxeev tuaj lawm ces yus yeej tsum raug mob me ntsis xwb. Yog ntawd kuj vam thiab cia siab hais tias lub caij no yog lub caij ntuj nag lawm, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, tsis hais caij tsheb loj tsheb me tsheb cav los sawv daws yuav tsum muaj kev xyuam xim nyob rau fab kev caij tsheb mus los thiab, txhawm rau kom thiaj li yuav tsis ntsib rau teeb meem uas yog tsheb ntxeev tsheb vau tshwm sim nyob ua ntu zus rau ntawm yus ib puag ncig. Qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no kuj tau hais paub hais tias tau tshwm sim txheej xwm av pob ua rau muaj ib lub tsev uas yog hais tias tau raug kev puas tsuaj yom. Nyob rau sij hawm thaum 3 sij sawv ntxov hnub tim 30 lub 6 hlis xyoo 2025 no, tau tshwm sim av pob uas yog lub tsev ob tshooj nyob rau ntawm ntug dej yom, ces lub tsev no kuj yog hais tias tau pob los yog tias tau poob kiag mus rau hauv hav dej lawm, kuj yog hais tias raug puas tsuaj thiab. Nyob rau ntawm zos Nab Khias, moos Hom, xeev Xais Xus Npus, vim yog hais tias nyob rau hmo ntawd ntuj kuj los nag ib hmos nkaus ces kuj ua rau av pob. Vim yog ntuj los nag ntev ntev ces cov av nws yeej yuav tsum hais tias phom phom na yom, ces av tau pob lawm thiab ces ua rau lub tsev kuj yog hais tias raug puas tsuaj tag nrho. Nyob rau txheej xwm zaum no kuj hais paub hais tias tsis muaj cov neeg raug mob li cas no na yom. Tab sis kev puas tsuaj ntawm lub tsev no no ces thaj tsam li ntawm 180 tawm lab thiab. Yog li ntawd cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nyob rau lub caij no yog lub caij ntuj nag lawm, sawv daws yuav tsum muaj kev xyuam xim tsis txhob nyob ze rau ntawm tej ntug dej, tsam ces dej ho huam tuaj na yom, ces dej ho los nyab yus thiab. Los yog tias tshwm sim av pob dej nyab li no no ces yuav ua rau yus ntsib kev puas tsuaj. Ho nyob rau qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no kuj yog tau hais paub hais tias tshaj xo nrhiav cov neeg txheeb ze ntawm uas tus tau tag lub neej txoj sia los ntawm txheej xwm uas yog tsheb loj tau tsoo tsheb cav yom. Uas yog tau tshwm sim tsheb loj tau tsoo tsheb cav nyob rau ntawm zos Xam Kheb, moos Xais Xej Thas hauv tuam ceeb Vias Cas sij hawm thaum 12 sij ib tag hmo, hnub tim 30 lub 6 hlis xyoo 2025. Tau tshwm sim uas yog tsheb sib nraus ntawd nyob rau ntawm zos Xam Kheb, moos Xais Xej Thas hauv tuam ceeb Vias Cas. Raws li kev hais paub ntawd kuj muaj ib tug neeg uas yog tau raug mob los yog tias tag lub neej txoj sia lawm, yog tus uas caij lub tsheb cav yom. Lub npe hu ua Vas Nab Las Tham Thoo, hnub nyoog 30 txog rau 35 xyoos, kuj yog ib tug tub coj xwm ua hauj lwm rau tseem fwv thiab na yom. Nyob rau ntawm nws daim npav paj cam tuas no ces kuj hais tias yog neeg nyob rau moos Paj Lais, xeev Xais Nyab Npus Lis. Yog li ntawd pom tau hais tias nyob rau txheej xwm tsheb sib nraus yeej muaj ua ntu zus ua rau tau tag lub neej txoj sia kuj tsis yog tsawg thiab. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav muaj kev xyuam xim nyob rau fab kev caij tsheb mus los thiab. Txawm hais tias yus caij tsheb loj los yuav tsum muaj kev xyuam xim txhawm rau kom yus txhob mus nraus lwm leej lwm tus. Yog tias thaum yus mus nraus lawv lawm los yus yeej ntsib rau kev phom sij kev puas tsuaj ib yam nkaus li thiab. Ho nyob rau qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no kuj yog tau hais paub hais tias tau muaj tub sab uas yog mus nyiag cov mlom na yom, nyob rau ntawm lub khw Muag Khoom uas yog nyob rau zos Thooj Kham Kham, moos Cas Thab Npus Lis hauv tuam ceeb Vias Cas, nyob rau hnub tim 28 lub 6 hlis xyoo 2025, kuj yog tau tshwm sim muaj tub sab mus nyiag cov mlom nyob rau hauv ib lub khw. Raws li kev hais paub los ntawm tus tswv kuj tau hais paub hais tias nyob rau ob peb hnub ntawd nws kuj yog tsis tau mus muag khoom yom, ces tau muab lub khw kaw cia lawm ces ua rau tub sab kuj yog tau muab lub sij hawm ntawd mus nyiag cov mlom nyob rau hauv nws lub khw li ntawm ntau pua tus lawm coj mus muag rau lwm lub khw. Ces nyob rau lub sij hawm no thiaj li muaj kev tshaj tawm tuaj rau sawv daws tau paub hais tias thaum uas tub sab nyiag tau coj mus muag rau lwm lub khw ces lawv kuj yog mus pom lawv cov mlom ces lawv kuj rov qab mus txhiv tau ib co los lawm thiab, tab sis mas kuj hais rau cov khw uas yog ib puag ncig ntawd hais tias yuav tsum tsis txhob yuav los yog hais tias thaum pom nws coj tuaj muag kom ho qhia rau tus tswv thiab no na yom. Kuj yog hais tias tus tswv yuav muab dej siab rau na ces nyob rau tam sim no kuj muab kev tso tawm tuaj hais tias tub sab kuj muab nyiag nws cov khoom los yog hais tias cov mlom ntau ntau tus lawm. Es yog hais tias leej twg pom thiab paub no kuj ho pab qhia thiab uas yog lawv kuj yuav muab dej siab rau me ntsis me ntsis no na yom. Vim tias nyob rau niaj hnub tam sim no tsis hais khoom puas tsav puas yam li, yog hais tias coj mus muag tau nyiaj ces lawv yeej nyiag tag nrho li na yom. Ces vam thiab cia siab tias yus tus uas tswv uas yog hais tias muaj khw muag khoom los yuav tsum muaj kev ntsuam xyuas los yog hais tias pw zov yus lub khw, txhawm rau kom thiaj li yuav tsis muaj tub sab tuaj mus nyiag yus tej khoom tseem ceeb nyob rau hauv yus lub khw thiab. Ho nyob rau qhov xov xwm txuas ntxiv no no ces kuj hais paub hais tias tau tshwm sim muaj tub sab uas yog tau nyiag tsheb cav yom. Nyob rau hnub tim 29 lub 6 hlis xyoo 2025, kuj tau muaj ib tug txiv neej uas yog hais tias ntoo ib lub kaus mom cau pliaj na yom, thiab npog qhov ncauj qhov ntswg thiab ces nws kuj tau los caij lawv ib lub tsheb ntawm qhov chaw nres tsheb uas yog caij mus lawm thiab na yom. Lub tsheb no kuj yog daim paib tos cos 8261 uas yog tau muab nres nyob rau ntawm lub kiab khw ua khoom noj siav ntawm Thaj Luam. Yog li ntawd raug tub sab nyiag mus lawm, yog tias leej twg pom thiab paub lub tsheb hais los ntawd no ces kuj ho pab qhia rau tus tswv thiab. Ho tsis tag li ntawd xwb, cov uas caij tsheb cav los yuav tsum muaj kev xyuam xim hais tias qhov chaw twg uas tsim nyog nres lawv mam li nres, tsis tsim nyog nres los yuav tsum tsis txhob nres thiab, vim hais tias nyob rau tam sim no tub sab mas yeej coob coob ua ntu zus xwb yom. Yog ntawd vam thiab cia siab tias cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav muaj kev xyuam xim saib yus tej tsheb uas yog yus caij mus cia kom ho muaj chaw cia kom zoo thiab txhawm rau thiaj li tsis pub kom muaj tub sab nyiag tau yus tej tsheb mus. Yog ntawd vam thiab cia siab tias sawv daws yuav muaj kev xyuam xim tshaj qub ntxiv thiab. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov saib hmov thiab tshua, xov xwm uas hnub no kuv npaj tau coj los tshaj tawm rau peb sawv daws tau paub tau pom kuj muaj li no xwb. Ua tsaug rau sawv daws uas tseem qee sij hawm los saib kuv thiab. Nyob rau qhov xov xwm tshiab peb mam rov qab sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.